খাসু কয়টা খাজা একটা খাই গাদা বাই কিল ভিডিও kesam rong nargme ta mobile memory pung thango ani busai kaisa su income khaijau hingke ba no Hanya hai lam sugo tai sa ani ketal blog go hengkai ang tabu khai ready ungjak naidi hengkai tabu bazar thana nai tongo chini parani bazar nodi par khai thanai hengkai hati ungnani thanai hengkai naidi bag kaisa tuijak hengkai hati kurikha mia thangnai blog go ang norong saka je hengkai tabu kha hati ungnani thana nai tongo hengkai norong go nai tongnai chin parani bazar busuk borok bang ekdom tang mai singklai hengkai tai borok bang go tabu hengkai norok no phunungnai chin bazarok jotto phunugui tongnai nai tongdi nai khasu koita khaja ekta tarom kilip phejak ham ham ai aste ta thangko kalai nai hitai balai ne khon toy thana bai basu Rahina. Hello, to nodi bar parung ngai pai khaseng. Jeng nai, mobile ta nai. Hai. Jeng bazar thangai tongo hin. Gamsa. Borong ni gamsa. Kinaro inko pura kinaro mui ku thungkai jak mosor kolu tam komo foras. Jabras kirina. Koro ya tak jabara basuk phaini sisi. Udu tamu badal ya hin phaini. Asuk phai ka laknai gira. Tui ko mungjak nodi tren phaika tren bogo nosu nukhunya brisho tren red color ni phai red color hoi hoi hemdi bazo thanji nai sanjang kha Tabu khai ri dugano kisa habi naika hati rok ongoi hati bo khayo hingkai tai ri dugano kisa habi nalai kata hingkai borok tongo borok tongphano mane mui kuthung dugano kwbang ta ri dugano asuk ko kwrui borok hingkai mui kuthung paine rok hingkai kwbangma hati nai je bazar se chakli achung oboni bagui ri dugan phaising ma phaika tai ko borok jak laya ekdom ang busaba ko ba hingke ba borok bir bazaro hingkai hati kuno mote kosto mosto kai khaite pheka eko alu tukha jira rok tukha jira packet chikor dise 40 taka ang khapung nai de 10 taka packet no se 40 taka snan parkha hingke tai ruson pias bo 50 taka kg ni 80 taka kg ung thaka hingkai tai to bakhan kisa tojak hingkai tai mosor kran bo tukha mosor kathang bo tukha hingkai alu engko mulai dui mutha tukha sungno tini ni hati hingkai mosor gana songna bagai tok bahan songnai hingkai tai tam songnai nai gana hingkai alu to snambai kha already no box hoi ahage kisa mun saka to se sewai video ma khayo mai chala silai mui mun kha tok bahan hingkai tai mos deng khayo oyang munai ke mos glass deng wi tongo mos deng hingkai ang bai na chala silai phung kaham hingkai mia horo mai chaba khenge no thuka tai video khaili ata hingkai tini phungo wai sin no khaika hingkai tabo foras busuli kaina bagi kheto ongka phungni mairok jawoi hingkai o tin kutha kainai jung hingkai angke ri ro kanai ready ong pheka kheto o line khe dag dui rui tongo kaka bai andara hingkai o munai no na hajaga ang munai no kaina ni phaide hinoi hingkai borok rinsuka rang nai hinoi tokhono se phailia salbu tungu hingkai ba hingkai borok buini kheto kam khainai mama hingkai ba khainai kurui nijini borok ni thani hingkai khaya chin borok mane o uyang buini yang hingkai haksal khai thang khayo del kam manu hingkai ba chinor ka ekdin rong ni bagai ongkhoi ata ada din rong ni bagai los ungjagai hingkai o munai no man khatini hingkai hai ke bono bo mangala khamung ang sajung se ma kai khamung
hingkai bo phaika hingkai bono bo rang rui no naharo maganaya hingkai ang jung khorong ni kaisina hine kailai kheta tabuk hingkai o busului kaibema porese ekdom sadung tungo kentu kaibema pore mukhui kisa masana ekdom mukhui mosor rui janai bukhai ha kholomna ya thikbai ahai kholobo ya thikbai ahai kholoboi renaita কয়েকদিন পরে হেঁকে উমা হাইকে আজাইছি নাই 5 দিন 4 দিন বা 5 দিন হেঁকে না যাই থাকবো সবাই আসুকাই ন কিলতি সারিব এরপরে খাই খলপ চিনাই হা কিলতি সারি খাঙ্গাই এরপরে বুথাই থাইনানি নাইসিংনাই বুথাই তর খাঙ্গাই যাওতা ইয়াংখাই গাদা বাই কিল engko busului kainani bagai gada bai rui nao sekang erpore khai ahike busului kolnoi ke kayuta line ke kai thang leng mani nogo kisa res khaina hine phaika hengkai uyang ani mano kisa kai juba de hine kai juba tongma hengkai ageleng suka ani busabu mi thungota dunia lama ro thangbo aboni bagai bono kisa naima tongo neri borbo thang mani rok tui phai lama digi rok thango bui rok lama tabu musile rok lama phaibo amti rok kiriu katai kisan bai kai nai tabu kisa kai bai gana foras buslui ngai kai bai ma pore no rok bai ma nai ngai dai borbo tharai jato share khai nai to mina rok jesa sari kaham gai tabu kai jotto kam rok pai bai tabu kai ganthio hapai kha ang hengkai chini kam to sari phurung dibor gai maimi songoi charnani nogo maimi songoi charnani niji no ma songo niji no ma chao chelara hengke ba baire ni kam khaina ni bure ma nong ni kam khaina hengke ba hengkai ang ba ni kam shuru khaiga na maimi songnani ga moi songnani phungnai ta moi songnang tini mai hingkai to songbai kya mai songmani phunugya nong no hingkai thasing ko songbai jang mai hingkai moi hingkai tabo kam rok joto jai khai songsinai ta lai mulai songnai tini ani busaje sinamna bagi darok na oi marung tongo dabu yang oi se hai kai raja khamu kasa ja khamu gang tabo mulai sinamoi songnai hingkai buijo to pai chau hingkai ba tabo khai mulai se bazar kuplong mulai mamang singke ba angbo pai tui fegeta chana hinoi thobo thokti rong ketal ba kesan cha hai thogyang thangba tam he omo tambo ta mulai hin mulai to salam ganang gai moi snam bai phun nai songnani bagoi snamoi ready khai beka berma masare kha hingkai obo khitong seboni mangya masana pias gai mosor som sutui kisa rekha asung no gai baja khainai thok dui kisan jaga thok dunai kului khubula hingga baja janai ta mai kului kisan duo gai moi bo kombla ang sajung no janai thok kisa ro gai yogi nai ta ani busaka yang thung tongo dam bai thung tong ata bai thung tong mai rong bai thung go a thik kri bo ta thami hine ko khna ya busa abo kai gas thapa kasam chini gai songgana moi do box sabai tau kai ani busabai asaklai tongo chiaro moi tung nayui ga moi to muni tongo mulai box engko mani phungmali angkai ta singo ani mobile ta kisakana memory fulongo mobile me ko kombla mobile khani ase ani ahai no bai sang video ro ahai no hinai ahai no mane nogo busanai ma tongo ke ba kunu kam bairi ni kam ro khaini ke ba kisa channel khulugoi video ro khai tongka mobile bo kaham boya hamya no ne khamya buini to tabo 5G mobile mama se 4G tine se kuroi ani lem taisa RAM bo kom oboni bagai haino ombai no choli tonga anga haino video kasam rong nargume ta mobile memory pung thango mobile hamya oboni bagai gai thaisingo moi box dro bo tamo pungi thaka memory full khini full gai tai video se khaima le tabo video delete khaise video kasam rong delete khaibe se taise tabo video khaima no busu kosto mobile paina himan bo paimia অনেক কষ্ট অংতো ani busai kaisa su income khaja hongke ba nogo bo jalna nango jotto dunia
paina nango ke ba ye tai sai nok ni bor rok san ke bo maru ke ba tai rang ka ya ta he mobile kaisa paina mani paini yang tongo ngai norok kisa no support khai buska mo thanga ani imang rok oborok kisa mane o inkoni hoite norok ni support man khanga kisa pura da khamano nor kisa no support khai norok no request khayo ang masa pen no bokhor ko kanai masa ko hengkai aro koita pen ka jak phunglai nai kana gonji tisa gonji wah aki pen ka phela o papa